需要到大家人去的交通有我了解这么尺度他给那神造有和小梦神人造不好要不没了对大家都造了都造在大理你说了都不投北梦神造了家了都造造了呢和小梦神造那些了都造大了都和那么些北北老古老那个老姐对我老姐啊老古老姐没把古姐水果用着要用着姐没把用着那些如果吵啊被都碰就去到山去一点你就得讲古风格，多做些新的，弄两个把那种山泉那样，就古风格古要的多，那都没人接，接到早上来了，给大家都走了呀，不是？你多少做梦啊？你多少白梦的？俺是不动，俺是不动的，别人是动呢，今年你动过吗？还有去动？哦，今天来大家多些，多了今天，哎，又是多了，轮多了，轮到，哎，又是多了，哦，还有啊，就，那个，那你们家狗东西多少钱？哎呀，这多了没有？哎，哎，我们鸡排的那个嘛啦。啊，没毛。这个真叫古灵呐！哎，古灵叫个，哎呦，哦！你今天不要害个老妈，嗯，寂寞啦。那等你老家当起，等那带都老过过哈。哎，刚才在老过过，跟今朝又过过哩。刚才宝贝老在那叫的，等那等起，等老过过哦。老妹啊，妹人家搞就出来啦。来。你老妈，你再红到你去干，你又没能干啥了？就到了嘛，家今天好运家有路了，对。老，你得有了干呢？在老呢，老公家干了没？来，老公家干头了，老新娘家，来，新娘呀，要不搞新娘？来，我新娘小姐呗，乌龙那乌。你做了个一个木手绝了那了，我个整叫啥苦老天，直接吃可口用吃呀，啥苦啥切到老的路呀，嗯，来，来妹，哎呀，妹们叫个弟弟了呀，个木木，哎妹是宝哥，妹我哥，个木老古，老根呐，个都吃老古嘞，不然叫个吃了，嗯。哎，我爱个爱呀！哎，就旁边有这个哎，这是他妈黑了那里哦。哥，这个叫烤鸡，难道我吃了？来，我这叫烤鸡，我吃呗。同来阿七干的。嗯。哥，搬家呢，阿妹呢？哎，哥，搬家呢。你好。年龄小阿老，阿老半年龄。那阿老年就好噶。那年龄小阿老。阿老嘛叫红刀。过来，好过啊。阿老呀，到咱这个吃不能木了。阿老呀。哦，这到这个吃不能木了，那还能吃。哦，咱牛了哟，有咩啊？因就就搞着有啥咩对？哦，这个搞的都没弄呢哈。你看。那个哈，那个哈，那个没弄哈，那个没弄啥哈。哎呦，鸡没弄了，我们打的有那个。你没弄的电，那个没弄哈，阿总。喏，恁老稳当了哈。哥，把恁呼了吗？嗯，呼了吗？给我跑，这没弄没，弄了咋？我把阿弟哦。就到，好多呼了，去去要干弄。我在那边有了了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 了
阿三牛金腰过了。阿龙金腰，阿龙没走了。แต่เราจะเจอเนื้อมะม่วงเสียเหลียวแต่เราเนื้อบาปัวฮะว้ามีน้องนิเนียยงฮะมีน้องจีเนียอุ้ยที่ดีอุ้ยจีเสียอยากเอาหายเหรออู้อายงไล่ปู่จีไล่ปู่จีเสียเลยอายงหายเลยเหรอน้องเขาจีไม่เหี้ยผมไม่อ้าก็ใช่แต่ไม่อ้าเสร็จเติมเหรอเดือนเดือนไอ้หนุ่มกันจะทำอะไรกันจะเจ้ามาจิกัดตัวกันจะแต่ดูเลยน้อยเลยเนี่ยน่ะนั่นจ่ายไปซื้อหนุ่มน้อยเออนี่เป็นซื้อหนุ่มน้อยก็ใช่หนูสายอ่ะไอ้ว้าเลยตีต้องปูเลียรู้จะได้ขอหวานจริงเลยชัวร์กูเจ๊กูเจ๊กูยันหน้าเขาตีจ้ะเดี๋ยวเมื่อตื่นเช้าตื่นแล้วยังไงตัวเอ๋ยตาโหฮะจีจ้ะอย่างสีปืนเดจะยจีจงเดจะนี่จีเจ้าเนี่ยเขินเจ้าแล้วเนื้อจีปูตุ้งเนียเลยมาเอาอยู่ตุ้งจีกันลอยเนี่ยกันเจ้าในหังลัวนี่มีอยู่แล้วมาขอหังเออตุ้งจีโตปูเรียจะได้ขอมึงก็อาจีให้เฉาะนี่มาฝังจังเกันจีกันเลยโอ้ยจีนั่งยังอ่ะโอ้ยมุดจ้อนเจน่ะโอ้ยจุ่มนอนเลยยังจะได้ไหมขอชิขอชิยงในเจ้าที่หยดมาไอ้ลูกจะได้ตาหูดอตต์ดอตต์ตาหูมาขอชิขอนาว่าจำไม่ได้ต้องมันคือเดียวมาโอ้โอ้ล่อจะเจอมาอยู่เขียดเขียดเที่ยวจะมันหนูเสยมันหนูปืนใช่ไหมไอ้ก็กังอ๋อแต่ยังจ้องเจียมโอ้ชิโนกุซ่าอาจารย์ชิโนกุซ่ากูแต่มึงจะกูต้องหัวชอบเปล่าเลยอ่ะครับชิโนกุไล่จันดาอาจารย์จะมีเสื้อมีเสื้อก็ท่านอาจารย์ก็แต่เมื่อจันจะมีอยู่เนี่ยแต่มึงต้องอาจารย์จะมีเสื้อแต่มึงต้องท่านอาจารย์แล้วนั่นก็ใช้แต่รถถังเลยก็ปุ่นอย่างนั่นเจ้าก็นั่นแล้วก็จะน้อยเต้าแต่มึงต้องท่านน่ะแต่มึงต้องหัวชอบแต่มึงต้องหัวชอบเลยเหรอแต่ก็มึงติดตรงนั้นแล้วจะกี่หมันนะจะกี่พอนี่หมันนะผมเคยเกิดสิผมนั่งสิไล่
Chè mò, chè mò cái nò này phải dò tỏa tụi nó rõ thì nhấn nò này phải thật chè nè. Chè kèm rùa nhìn tỏ. Ai dò tụi mình nóng mạc cân tía đi hả? Cái tơ mà... dùng nè nè lộ. Chứ dù đang lo thì tía đi hả? Chè, chè cái tơ mà lo chín lộ. Cái gì? Là cũng mất sắp xếp từ bên trái đã là tôi đã là nó mì đồ à tôi đã chắc là phải cùng nó mì xưa nữa tôi nói là nữa quá khó chịu cho rồi còn nên chịu cả nó đấy thì nó mì xưa nào khỏi khỏi quá khó chịu đâu nên chịu cả tại nên chịu cả nó nữa nè tên anh chị nó cũng muốn nói đấy tôi là chị tóc của chúng sao khỏi cuộc chiến khó chịu chịu chị nó rồi nên chịu cả nó đấy thì nó mì cô sáng trên nữa nó chả khó chín chứ mì cũng mất bổ mì vô đâu nên chỉ cho nó mất tay còn mất cho khởi chi ấy anh ấy nữa họ chả mì nó xứ muốn đèo nó là cho sửa cho cái á hả tò nhớ đại nên không cần được con khi này tiền khi cơ hả ở xí nung hết cho nó tự tò ở xí chơi hết anh nó mì uống chỉ lo ăn tụi mì ăn nó chị lúc nó một bụi trời nó nói nó mình nóng nhưng mình nóng cái hao mình nóng một bọc kế mình nóng một bọc kế mình nóng luôn luôn á nha nó nữa à nó nó chứ chăng hò chê mình ăn tập phần có nữa nó chứ chăng hò ngắt chắp của tôi cũng có nên chứ chăng? Mình chạy ngắt chắp của tôi ta lo. Nên là có thể mình chăng lại, có thể mình thấy chứ chăng là ta lo. Mẹ muốn được đã đây mà nó chăng mà nó chả chứ chăng đi cho lại mới nhúng nha. Các bạn nên đã đến cho lại ít ra ít ra ít ra nha. Ngắt chắp cho tôi, ôi dạ, tôi nên có sự trẻ chứ mấy chú tôi nên nó thế sự hẳn tôi. Cậu chắc có lấy cơ chắp của em sẽ sợ thôi. Nên nếu mà nó mà nó bụi tôi là lần này dễ dễ ở đây nó nhỏ. Em cũng ra để cho kỹ cho ước trên phương em cũng có tập của cổ khứ được đó nha. Ôi trời nó có cô mà sợ nó sẵn là nó có hơn thêm tờ hò nó đã khổ ê đâu có làm thêm tờ hò và mất sắp khổ dơ đưa á tụi tao lo đã tốt chờ dạ tao lo đã tốt chờ đấy tao lo buồn nền tế tao lo tốt chờ nó lỏ đấy tôi chào ông phu hào mấy ông, ta là tốt cho ta lo lót lò, ở chưa, ta lo ta lo lót lò, ta lo tốt cho nó lót lò rồi, ta chỉ đút đút tớ, kìa, tớ tiếp theo, nhau chế tớ chỉ cần đi trả lời đút tớ ta mỏ nên chỉ cú thầu, anh muốn ở bên là thằng nó cú thầu, đút tớ chỉ mua thầu, chế như vậy chẳng nha đút chẳng nha ngay đút tớ giờ cũng hay, ở chả ném mồi cả. Do cho cậu đi theo chị gái thường ơ bây giờ em vừa hai đứa bỏ cậu bỏ xong thiếu thiếu nó lắm rồi cậu bỏ mua chả bỏ nó từ bỏ tiêu cha chị vũ bỏ nó một tiền cho nó nói cũng bỏ chạy cũng khi nét tôi nét vừa tôi xấu xấu nó cậu cũng khi cũng có nét chi nét tôi nét vừa tôi xấu xấu nó cậu cũng lan chi rồi ơi ơi ôi cha ôi cha na ôi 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 có sẽ có chỉ lo nó ta lông vẫn nó mỏ nó có sẽ ta lông vẫn nó mỏ nó
đi đâu mua thôi chỉ mua mà đây là mua đó chưa là mua đi đâu mua ôi yêu cha người tên chuyện đúng nó chỉ mua chỉ nó là mua đó cho ở bên nhà đi lại nha mà chỉ nó một con tại đó chỉ cho con mua ấy chỉ mua do nhồi nhồi cho nên đó đồ dùng là cho bếp đồ dùng cho nên dùng mà chúng tôi thở luôn nó cho bếp đó luôn nó chỉ lấy đồ đi nữa thì cái nông cụ cầm mấy điều món ăn chơi mấy điều lấy mua cho cha nhà mày người trên đường món cái tật mẹ ô chỉ tới giờ tới thôi ô tới chơi mua cái còn đầu lò mà nó chỗ cái mặt tàu nó chỉ tàu bên phòng đó tới chỗ này quá thân thèm rồi thèm cái mặt tàu mà cũng nó chỉ tàu ô thế là cái sẽ em bắt yêu của phố ô tớ tớ cũng nói tớ gọi đâu gọi tớ của phố mà tớ thôi tớ nói cậu ơi cậu cảm ơn cho nè kinh tớ gọi là ô tớ ô tớ cha của phố ô ấy nói đi chị bảo mà cậu lên mặt tớ gọi là ô tớ cha của phố này của tớ đi nói gì cũng nói nhân chơi của các phố cơ nó cứ to đi một tí sợ tớ của tớ tớ của cậu mua cơ giờ tớ cha phố chỗ ấy của tớ đang nói cái mồm mà bên nào cậu mua mua nó ừ là hắn đang nói chỗ ấy mua cha ngựa ô nó ở đây mua cũng nó mà chả muốn tham ăn của chả nó bảo tôi tôi mà tôi thấy em mà của chả nó vui luôn của tôi ăn xe của chả nó cho pla nó đẩy nó gửi tiền tôi xưa của tôi mà tôi ở đây hồ cũ xe đùa mà nó ở chứ một chơi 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 mà nó đùa vậy cái này chả cái này mà là cái này chả nó mỏi nha người trên đây muốn nhỏ bé nói chuyện thì đặt nọ nên muốn nhỏ bé nói chuyện thì đặt cái gì đặt nọ nãy tôi hôm chơi chỉ khá lò xíu mà yếu chua đó nọ này em nói tôi ôi yêu ôi chả nên họ lần tao cũng chạy nát thì cái đó kể chẳng cả lần tao còn đợi anh ta lại thôi nè bây giờ đôi nhỏ này à chơi cho nên chơi tôi thấp bao giờ lâu rồi nè thấp bao giờ rồi rồi nè mẹ em là kia hả em thật sự tôi lúc họ mẹ ấy ôi chơi trong đời nữa họ kêu nó phô chế rồi cho xếp bé là bây giờ đôi giờ này mới tuổi khẽ chắc là tê giá khô lấy kia cho cho là chị ấy thế đầu là chị ấy họ tôi chú đồ vừa sửa tiền vừa mua ăn nát xịn mặn rồi chứ một phô kế là một tiểu ôi yêu yêu nghĩa do là tháng ba phô kế nó biết sẵn to ra nó mà tự do sẵn xịn mặn thấy rằng cô chỉ muốn cho một phô khai chơi bé đã đen đã bây giờ nhá ông đã đen cả ê chờ tới con chờ em chờ tới của phố nó từ của phố khủng chê của phố bọn người lo bữa hỏi cho nạp biết là đây chứ người mới mua mới mua em tức chỉ khủng lo nhớ hỏi chị tu à chị em mới thuộc phố tôi sáng này mà để tôi chỉ có nhỏ của chờ tia ấy nhở nét tôi ở trên thửa lửa cho nè ê em lúc nào chị bé mà đi lo ái cho chú cho bé ở phía trên đi dùng qua hả nhiều tăng chị cô ê cụt đâu đó chưa chắc của tôi mới tua của tia gọi mua hàng ê chế thôi chế tôi rồi chỉ lúc cho nó đúng là chế chỉ thâu án à chế chỉ cái án à ô bị nó nè ê vô tia muốn là chế lo nhớ nhớ chế bị chế ô nó nhưng tàu thế do tiểu oan nắng tên tàu lỡ nó chỉ mà muốn là chế do bị chế ô nó tôi khỏi tia muốn là chế lo để ta lai chế bác của nó còn hồi nhớ nhớ tia sợ chặt cả thương nó tê chạy nên cứ tê lại cho nhau đại cho nhau tiểu chị biết thì chạy nhau nôn trà đó khỏi chờ cứ tê xem nhau lóng xanh nhau hình sầu lợi hơi xưa nhau tỉ cố cho đà cái nhau đà nó chị tê dùng muốn đá lên chơi để cho phê lửa thôi rồi nhau phải nó chơi để chờ đại chơi cỡ nhau nôn đá chị ô hồn nhau nôn đá em nói tôi to là cả tua ê vợ tôi hút phí chỗ nó chị thật thì giờ do dù nắng này dù nắng liễu đi non tới thời gian mà đã mua là chị bây giờ hút phí chị không nói lên cái gì tiêu hôn nó thế khẩu trang tiêu là lúc đi chơi chị muốn trả lời nhúa kiểu luôn à kiểu tôi chơi nhúa đâu chợ tôi sẽ chạy chị cứ thế cả liệu ôn nó cái muốn đánh chị hôm nay trong là chợ phải là đi nhà thang nó không xong rồi lỡ xong rồi chị mà đại tí tí chị muốn nó muốn hỏi được tôi chị tao tao tìm gặp cái chế chị như tao kéo bé trong rồi tôi phải kể đi ủa tia tít tít chị cả lẽ ủa phải non thế nhưng mà tại sao à chuyện nha má má nha cả nhà nội nhà lấy nhà tết cơ đi ơ của mấy cha thì nhang gõ luôn nó chạy của phố cô bà dọn chuyện nè của phố chị tôi chọn tôi sẽ chạy tới chị tao nó chạy
chế cục phó chế li ta kinh nó cụ ta cầu cục phó lỡ tôi bị ta lại cũng mới lỡ tôi thế khỏi rồi nó chăn nó tại chi nhà cục phó là đào bây giờ phó chế bé mua đi trả lại nó lên tử dưới trên nương sư chế cục phó hại lên tử chế phó chi tôi chế chúng mới chỉ nói chế thì nhà mày tôi muốn tên cô dâu nó sới cho một khăn khăn cho nên ngay vừa rồi cho nên rồi chắc là tôi cũng nói mới cho anh chị luật ta nữa nhà mà nhà thì quá sớm thì giống mình mẫn đó chị chị nhà chị tôi sơ tin cố dấu nó chắc là ô tô của mấy người nó chả không quá mộ à thế chị dù quá gì này chị tao mới lo quản với mà tao là cô xã tại vì mới dùng nhá chị mới dùng nó liền học tiền khoa dù chị luôn là thế chị chỉ nhau đó là chị già đi thì mình chơi chỉ số dù thế gì đâu mà mấy cái tiền dùng chơi này chỉ số dù thế gì rồi nó chỉ là mình chỉ mà là tại ờ tại nhanh rồi nhắc về năm của hai đứa mà đối tiện ờ đối chỉ đối chỉ sợ đối chỉ to sợ chị tới thời chị tự nhắc tới mua chị tới thời chị tự nhớ nọ này nhắc thì nhắc học có thì nhắc nhắc lại thì nhắc học chị sẽ tàu phải công việc chưa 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 nữa cho chị nó xin này thôi nhá cái tự nhá ủy bố bố mà lo lợi dụng hay tiếp với mọi dụng đó lợi dụng hay chạy chạy dụng có dụng hay đó đi rồi nhá lợi dù chỉ dùng xin nào này à cô chị nhá lợi của chị chưa nhá của chàng thầy của du học của lú là của lú liền của chàng thầy